Sudah resmi jadi suami istri, Sule dan Natalie pun melangsungkan bulan madu. Bukan hanya berdua, melainkan mereka sekaligus berlibur bersama keluarga besarnya. Belum lama ini, keluarga Sule termasuk Rizky Febian dan Putri Delina menikmati waktu bersama dengan liburan di Bali. Hal itu diketahui lewat vlog yang diunggah Rizky Febian di kanal YouTube miliknya. Tak hanya Rizky dan Putri, turut hadir pula Rizwan Ferdinand, Sule, Nathan Holscher, dan bahkan pacar dari Putri Delina. Mereka melakukan perjalanan wisata di salah satu kebun binatang di Bali yang bernama Bali Zoo. Saat asyik menapaki jalanan menuju kebun binatang, Rizky Febian memergoki adik perempuan satu-satunya Putri Delina jauh tertinggal di belakang. Putri berdua-duaan dengan kekasihnya Jeffrey Rexha. Sontak hal itu membuat Rizky Febian kesal hingga meninggikan suaranya. Dari kejauhan, terdengar samar suara Putri membela diri namun disanggah oleh seseorang. Rupanya, Rizky Febian sedih melihat adiknya bermesraan dengan sang kekasih.